Bundan gayrı mavi gök çöktü. Yağız yer delindi. Köyümün kılıçları artık kanında bastıracak. Toyunda, avında sahip olmayacak. Bizi bırakmaz Akdoğan. Bizi damla bırakmak yakışmaz. Bundan gayrı bu cihanda nefes aldığım her dem haramdır. Öyle demeyesin Halime. Veren de alan da Rabbimdir. Biz fani kullarız. Mevlam sizi cennette birleştirsin. Cennete veriyorum güzel canım. İnşallah Halime Sultan. İnşallah. Halime kızım nasıl? Halime bundan böyle gönül obasında acı sağacak abi. İnşallah tez vakitte toparlanacak. Peki sen nasılsın Haymen? Ne bir damla gözyaşı, ne bir gün yaz. Obam huzur bulana kadar acımı ahavı dağlara gömmek düşer bana abi. Allah'tan dindarla yiğit burada değil de bu acımızı görmezler. Beylerin ne der? Toya davet ettiğini söyledim. Memnuniyetle geleceklerini söylediler. Eyvallah. Aklında ne var abi? Geçen yaz benim de obama saldırdılar Haymen. Çok kaybımız oldu. Sürünün de yarısını alıp götürdüler. Kolumuzu, kanadımızı kırdılar. Bizim de belimizi kırdılar. Lanet olasıcalar. Bu kış ikimiz için de çok zor geçecek Haymen. Toya misafir olmamızı bu yüzden mi istedin? Sadece misafir değil. İki obayı bir eyleyelim derim. Moğollar kökümüzü kurutmazsa bu topraklarda son kışımız olacak. İsterim ki iki oba yek vücut olup zor da olsa bu kışı atlatalım. Bu sözlerine kayılara Hızır olursun abi. Lakin obandaki beylerin, fakir, yaralı ahalim bu işe ne der? Kış kapıda. Bizimse sizinle paylaşacak acımızdan başka hiçbir şeyimiz yok. Oğuzların en iyi alpleri sizde Haymen. Bu bile hayırlı bir işe vesile olmanız için yeter. Toyda bunu dile getireceğim. Bilesin istedim. Eyvallah abi. Hayırlısı neyse olsun. Beceriksiz herif. Senin yüzünden atım sakat kaldı. Beyim, ben demirci değilim. Elimden geleni yaptım. Affedin beyim. Beyim. Gariban af diledi. Hem vazifesi olmayan iş verilmiş garibe. Haddini bil Doğan Alp. Bu obada yanlış yapanın cezası hemen kesilir. Yoksa obada kurdoğlu bitmez. Biz haddimizi töreden, takdiri beyimizden biliriz. Doğan. Hayırdır? Tuğtekin Bey'le Oğuz töresini konuşuruz beyim. Rahmetli Ertuğrul Beyleri
Yeterince terbiye verememiş bunlara. Acımız büyüktür. Bir de sizin didişmelerinizle uğraşmayalım değil mi? Doğru dersin Gündoğdu abi, doğru dersin de. Bunlarda had bilmezlik var. Neyse biz geçelim. Toy için hazırlık yapalım.